No tere tulemast Nissan 370Z 4. episoodi. Vist on 4. Tänases osas siis kahjuks Nissanit ikka ei ole veel tagasi. Nissan on veel värvis. Kohe hakkab jõudma meile siia, aga me teeme siin ettevalmistusi, et siis kui auto on siin, läheks juba kiiresti. Näiteks see paak. Ja Magnus juba siin hakkas lammutama. Ehk siis kui tuleb... Katki on juba või? See on see avariist jäänud, jah. Jah. Ühesõnaga teeme kütuse asju. Ehk siis kui tuleb turbosüsteem, siis on rohkem kütut vaja. Selleks läheb meil paaki siuke asi. Ehk siis siia läheb üks pump sisse ja see on siis nii-öelda vahepaak. Paagi sees olev vahepaak. Et ei pea eraldi välja ehitama mingit süsteemi. Ja lammutame siis selle paagi osa ära. Siin on veel 98,5 paaki sees. Näiteks puruga on põhjas. Suures väga viisakas paak on. Ei ole mingit imelikku kihti nagu Karelil seal oli. Nagu tutikas kõik läigib. Põhjalt on natuke mõlkis, nii et me peame vaatama, et kas see pikk valask siia ära ka mahub või peab hakkama seda kuidagi õgvendama. Ja siis mul lähevad 2 pumpa, AM-id, 340 liitrit minutis. Üks läheb ette andeks ja teine annab siis nii-öelda latile edasi. Nii, et siis kütus kätte saada. Proovime TikToki häkki, kuidas lihtsalt ilma imemiseta paagist saab vooliku ja suruõhuga kogu kütuse siis voolama. Vaatame. Meil samal ajal tuli Magnusega sama idee, nii et proovime ära. Voolik lükatakse, väike auk tehti sinna ja õhuvooliku see püstol lükatakse august sisse. Jep. See tekitab siis teise otsa siis nagu vaakumi ilmselt. Vaatame. Voolab või? No, voolab niimoodi, et nagu ojast. Aga see on ainult vist vaja selleks hetkeks, et see nagu tõmme ära tekitada. Siis ta ju voolab gravitatsiooni pealt edasi. Jaa, aga nii sealt üles polegi tõmmata, kui kanister on üleval pool. Seda küll, jah. Sest on kiiremini. See saab kiiremini ka. Noh, eriti hea. See äkk on ära proovitud, töötab. No nii, pumbamajandus on koos põhimõtteliselt. On vaja nüüd paaki panna ja oma vahel ära ühendada kõik. Üks väike jupp on puudu. Et siia tagasi pool. Ehk siis see tuleb mootori poolt tagasi. See tuleb paagi teiselt poolt ja siit läheb välja lati poole siis. Ja äge tükk ikka. Siin on need originaalkütuse taseme andur läks külge veel. Ilge kitt on, nii palju asju veel üle. No mingid lähevad veel kasutusse, aga see läheb originaal kokku tagasi, seal on nüüd üks võimaspump sees. See hakkab põhimõtteliselt ette andma end. Ja see uus tükk tuleb siia auku. Sealt siis tuleb palju kütust meile mootorile. Vot sademeid ei tee.
Läheb või? Pigem mitte. Nii tugev või? Ja pauk on olnud jah. Korras. Natuke keharaskust, natuke haamriga, mingid talad, need puidust asjad toppisime sisse ja koputasime ja tundub, et läks alla küll piisavalt, et hakkab sobima. Ilmselt on teisel poolel ka sama häda ja sellepärast oli sellise kütusepumba korv oli natuke viga saanud. No nii, tundub, et valmis. Siit siis, kus kütus läheb. Vanasti läks siis siit mootorisse otse. Ja tagasipoole üldse ei olnud sellel süsteemil. Nüüd siis meil läheb siit originaal sellest siit siia. Siin on siis meil see surgetänk või vahepaak. Selles on ka praegu üks pump. Ja siit läheb siis mootori poole ja siit on üks tükk puudu, kus tagasivool hakkab tulema. Ja siis on valmis. Siis peaksin olema potentsiaali küll jõudu keerata. Kütusenälga ei jää. Vot jälle üks asi tehtud ja niimoodi me vaikselt siin teeme nii kaua kere ei ole. Et mootoriga sai ka vahepeal siin toimetatud, et ma näitan siit kaugelt. Juhtmestik on maas, kõik üleliigsed asjad on küljest võetud. Aga jah, ega palju varsti enam teha ei ole, enne kui kere siin on. Aga värvimees lubas toimetada, et oli teine selja ära tõmmanud ja... 1 week later. Siin on kullake on tagasi kodubaasis, jah? No nüüd on värvitud ka kapoti ja see on see kallis pärlave. Ja ma tegin rasvased läppu jällid peale. Sõid perukad siin, jah? Jah. Terminali perukad sõin. Võt nii, jah, peab hakkama toimetama. Just eile vaatasin, tänaseks on avalaks on 45 päeva pärast. Kas avalaks on seatud tähtajaks või? Avalaksul, no seal peab sõitma. Peab sõitma või? Seal sõidavad igasugused kahtlased inimesed, seal tõitsetakse sul võib-olla see külg puruks juba. Sõidame siis koos, ne? Aga jah, 45 päeva paneme siia, ma panen selle sinna tableti seina peal countdowni jooksma varsti. Siis on näha videodes, kus me oleme ja palju aega on. Et ma ei tea, kust pihta hakata. No ma ei tea. Sinna, kus sa seisad, tuleb üks asi panna. Inimesed küsisid, et kas mootori sisu jääb originaal. Või mis sisuga saab? Selle sisuga ei saa hetkel mitte midagi. Vaatame, kas Lotto õnn naeratab mulle ja 500 eppa peaksid need mootorid ilusti ära kestma. Ei tulegi 800 eppa, nagu ma sinna teise videosse panime. Mr. Clickbait. Turbost saab 800 kätte, aga minu süsteem tuleb ikka 500, 550. Ja noh, USAs panevad teilid sellisega setupiga, ma ei tea, noh, üks variant on teilid panna, teine variant on rajal põhjagaas sõita, plärtsutada teha, ma ei tea. Mis kütusega sa sõidad? See on veel otsustamisel. Mis sa teed Q&A-d mulle või? Ma küsin kõik küsimused ära, mida see on veel otsustamisel. Mõlemad variandid on laual, tähendab selles mõttes tavaline bensiin koos Octane boosteriga või siis E85. Põhimõtteliselt me alustame täna. Garaaži on saabunud ka härra Magnus ja härra Tanel. Tere, Tanel. Tuli tuurist. Ma ei tea, mille peale Tanel kui kohale tuli, tahtis midagi
ilusat värvi näha või tahab ka kepa külge panna, aga täna hakkame siis ilmselt mootorit peale panema. Enne seda downpipe'i kohale teeme natuke kuuma kaitset, et mul varmad ära küpseks ja siis vaatame, kuhu me jõuame. Ega otsest plaani täna ei olegi. Täna on see plaan, et teeme plaane, prindin Exceli välja ja siis keerame järjekorda äkki asju. Nii, aga mis siis põlvast sai tehtud põhimõtteliselt värvitud puur auto kere seest ja Ott tegi vaheseina, et paneme sellest pildid ka ja kui vaheseina paigalduseks läheb, siis näitame seda lähemalt. Jah, no kõik algas turbosüsteemidega ja siis läks põlvas seal metsade vahel liikus seda tagasi auto. Et seal on igasuguse alategijaid kuskil metsa sees, vaata igal pool. Et põhimõtteliselt on nüüd kõik, ütleme niimoodi, et kõige raskemad tööd justkui, mis võtavad kõige rohkem aega, peaks olema tehtud. Selliseid, mida meil siin garaažis on raskem teha, no me ei hakka siin värvima ju. No ei hakka värvima. Ja Otil oli painutuspingid ja asjad kõik. Eks me ise oleks suutnud ka mingisuguse koleduse välja sinna vormida. Võib-olla teinud seda mingi 4 päeva, aga... Tuletame meelde kõigile siis, kes tahavad seda projekti toetada, et raha läheb siia usinasti, et Patreon on üks võimalus teha toetust igakuiselt ja näha contenti varem. Inimesed on näinud selle puuri ja tegemise ja kõigi kohta juba seal varem contenti. Ja teine võimalus on see, et kapoti peale saab nime lunastada ja selle jaoks on vaja teha mida? Selle jaoks on vaja minna meie koduleheküljele, otsida sealt üles toeta 370 setti projekt ja viska sinna 1 kuni mitu eurot ja sinu nimi tekib kapotile. Ja nime lahtri ka saad ise valida, mis sa paned sinna, et roppusi ja lollust ei kane, aga võid kirjutada näiteks hüppapommi. Just. See on veel viisakas, aga roppusi ei pane. Ei pane, neid me lihtsalt kahjuks... Need ei lähe peale. Valmis, mootor on peal, mine keera võtit. Starter on küljes isegi. Starter on küljes või? No siis on vaja pluss ja miinust ju. Äkki käima. No täna on isegi palju tehtud ju. Paak on all, tilfer on ära võetud, mootor on peal. Mootor on peal ja miskan veel võib-olla kollet külge ja vaatan, kus see turbo asetseb ja vaatame äkki kuhu interkuule saab panna, siis saab selle ära tellida. Ja siis meil on üks nipp. Võib-olla on see Stilleni sisselase võimalik teistpidi peale keerata. Et turbotorud tulevad, survetorud siitpoolt, aga see ei ole kindel. Kuna see alumine sisselaske kolle või osa, mis iganes sisselaske osa on võimalik mõlemad pidi keerata, siis tekkis idee, et äkki saab selle Stilleni sisselaske nii panna, et need survetorud tuleks siitpoolt. See oleks isegi tehtav, aga need jäävad nii halva nurga alla ja ikkagi see ei ole võimalik kuskilt hästi tuua siia, siis peab 2 torvu sisse tooma. Ja mõlemas peavad õhulugejad olema. Et pigem see ei lähe läbi ikkagi. Saaks mingi spaceri teha ja ma ei tea mingid asju, aga ikkagi lähme seda teed. Et kõik läheb siia poole. Niimoodi. Aga jah, ühesõnaga siin on väga kuum ja siin peab jahtunud õhk tulema ülevad sisse mootorisse. Et see osa läheb natuke kitsaks siin. Näiteks kui küünat on vaja maha võtta. Jah. Aga noh. No ruumi samas on ju. Ei, no ei ole hullu selles mõttes. Ja see on äge. Ilus tükk on ka. Sest muidu oleks originaal sellega saaks ka panna. Siis peaks mõlemale poole tooma need torud. Ehk siis peaks sellise interkuuleri panema, mis üks läheb sisse, 2 lähevad välja. Ja siis kuskilt siit tulevad 2 torbu sisse. Aga nüüd meil tuleb siia mingisugune Y kuhugile ja siis siit lähevad 2 toru sisse. Natuke on kehva. Aga ma arvan, et ei ole hullu. Teeme hea selle heat managemendi siia. Kui mõnus on puuriga autos see detaile paigaldada kuhugi põhja auku. Väga nunnu. Oi, seda sisse välja ronimist, see on väga äge.
midagi lendab minema. Ei, kõik on õige. Sul on siin 2 seda. Aga ma tõmbalen välja poole. Välja poole, vaatasin, ma panen kaamera käest. Kuna elektrimees tuleb varsti külla, siis proovime kiirete elektriasjadega tegeleda enne kui muude asjadega, et panen mootori juhtmestiku paika, vaatame, et kus need juhtajud hakkavad olema ja kuidas armatuuri alla asju kinnitada ja kõike sellist, et siis hakkame tegema jälle sellist üldehitustööd, et kui elektrik tuleb juba esmaspäeval, täna on neljapäev, siis tuleb enne need asjad kiirelt ära teha ja tuleb välja mõelda, kuhu, mida voolu vaja on, mingid skeemid ehitada. Tegelikult tuleb meil üks äge plokk, mis hakkab juhtima kogu elektritsiteeti. Ehk siis sellest räägime lähemalt varsti. Muidu läheb niimoodi nagu vaikselt, ei oska nagu kuskilt midagi teha. Nagu nii palju on teha ja kogu aeg on tunne, nagu, et mis ma nüüd järgmisena teen. Tanel hakkas mul siin piduri supporti vahetama, kuna paremal pool oli kahe kolviga ja vasakul oli 1 kolviga. Ja siis selle aasta eesmärkides oli see nimekirjas, et vahetame ära. Ja tuleb välja, et pidurikettad on ka eri mõõduga. Vasakul oli 340 milli, paremal 330 milli. Ehk siis ma pean ostma ka 1 ketta juurde. Nii et väga huvitav pidurisüsteem oli mul siin. Härrad Dubais teavad, kuidas autosid remontida. Et siis jah, see on ikka naljakas. Näed, see on siin küljes. Tanpipe sai ära keevitatud üks päev siin. Magnus siin tegi. Natuke muutsime turbonurka ka. Et lihtsalt, kuna ma ise olin loll ja Mihklile kapoti kaasa ei andnud, siis turbo oli täpselt kapoti siin natuke liiga kõrge, paar senti oli vaja alla saada. Et ma ei tea, kõige ilusam lahendus ei ole, aga Mihkel ütles ka, et teeme kunagi ümber ilusti, nii et väga hea saaks. Aga praegu meil sellega kiire ei ole, see on töötav lahendus. Kõik asjad on sellised kommikottides või nätsukottides. Nii. Siin on meil siis tavaline, mis iganes, GM-style flex fuel sensor. Ja siis on, vaata, kuna see toru on väike siin, siis on tehtud selline süsteem, et osa kütust käib andurist läbi, aga osa läheb mööda. Ja siis paned siin kokku kõik selle juppidest. Ehk siis sa saad flex fuel anduri panna surve poole peale, mitte tagasi poole peale. Ma ei tea, kui palju see annab, aga tundub äge. Ja siis see käib kõik niimoodi kokku ja siis on full flow. Et ma ei tea, kas ma seda flex fueli kasutama hakkan, aga siis ei pea kütusesüsteemi 2 korda ümber tegema. Kunagi kindlasti hakkan, kas kohe, see on küsimus veel. Võib-olla hakkan ka kohe. Viljar kindlasti ütleb mulle, et muidugi hakkad kohe. Magnus, mis teed? Lähen hapuks. Hapuks? Jah. Mis sulle? Tõmbad siin koormariimaga radikat sirgemalt juba? Ikka. Toimub siis radikapaigaldus. Siia taha tehakse siis tuletõket, et soe ja külm õhk omavahel tüli läheks. Ei ole niimoodi ära, vigane risk. Homme drifti sõita ei saa. Tea, jah. Räägi siis, mis tehtud on siin 2 päeva jooksul või 3 päeva? Jaa. Alustame salongist või? Salongist pole väga midagi toimunud. No kässer või see? Shifteri pani näid lihtsalt, see on ilus ja ma ei oska mitte midagi teha vahepeal. Nii, armatuur on lõigatud. Armatuur sai lõigatud, sobitatud umbes niimoodi. Natukene on see keskmine toru võiks seest poolele, saaks perfektselt. Toru järgi või? Toru järgi saaks perfektselt, aga jah. Aga praegu on hea. Siis siin sai igased asju teha, näete, siin on, nendest on ka klipid, kui me neid siin kokku panime neid asju, aga need siin on nüüd siis flex fuel sensor, kütuse rõhuregulaator. Põhimõtteliselt sai ühe korraga kõik jupid ära ostetud nii, et sai selle kütusesüsteemi valmis teha, ainult üks jupp on siit vahelt ikkagi puudu. See, mis selle ära ühendab. Aanliitmikud ja miks sul on mustad torud ja mul on hõbedased torud, mis vahe neil on? Hõbedased? Ei, ma ei tea, vahet ei olegi. Mul on metallist. Mul on nailonist need. Yeah. Need natuke painduvad paremini ja ilmselt
sinu omad on natuke kuumakindlamad, tulekindlamad või ma ei tea ka. Ei tea. Kulda on lisatud autole, mingi juhtmestik vedeleb siin. Ja see on siis originaal juhtmestiku katsetame, et kus see minema hakkab siit. Et tahame nii, et see kuuma osast läheks see kõik mööda, nii et ära ei suleks juhtmestik. Mis see kuld hea on? See kuld siis peaks siis soojust, ma ei tea, kiirgust tagasi peegeldama. Nüüd uus värv ära kõrgus. Ja põhimõtteliselt hakkame siis seda otsima kohta, kus nüüd elektriasju paigaldada, siis seal on näha see, tuleb EcoMasteri PMU ehk siis Power Management Unit. Mida see teeb? See siis hakkab juhtima kogu elektrisüsteeme alates ventidest kuni kütusepumpade, pidurid, tuled, mingite täitsa suve asjadeni välja. Ehk siis kõik vool tuleb sealt läbi. Siis ei pea releesid panema, vaid otseselt lähevad juba tugevad voolud läbi. Ja mul tuleb siis 4 juhtmega see sama nii-öelda nupupaneel, nagu sulgi on. Känniga. Ehk siis 4 juhtmega saab 8x3 vajutust eraldi nagu signaali registreerida. Siit hakkavad varsti veetorud minema, siin on lihtsalt need veetorud ja maas. Naljaga, jah. See veetoru ammustab. No aga kütusesüsteemi asjad, kust enamus tuli? Niukist tulid kõik, ainult näed, me keerasime raadiumi kella niuki selle külge, sest see oli musta värvi. Niukabi format. Jah. Kus see loendur on? Loendur on ka siin. Seda oled näidanud juba või? Ma ei mäleta isegi. Ehk siis meil on siin pandud üks kuupäev sisse. See pole küll võistluskuupäev, aga see on siis avalaks, kus siis kõik tulevad oma driftiautosid esimest korda avalikult näitama ja testima. Kas sa tahad ka seal esimest korda näidata ja testida? No, tahaks. Näed. No loodame. Täna tuli väike pakik jälle. Käigu hästi tugi. Ehk siis, kuna mul on mootoripadjad jäigad ja shifter on nüüd selline, mis on kere küljes, mitte kasti küljes, siis tuleb käigu hästi osa ka teha jäigemaks. Tõid meile ka süüa või? Ei, no thanks, no. Anna ampsu. Mees tuleb P-Maciga siia lihtsalt. Ei, no telge, jätame meelde. Nüüd me peame hakkama süüa tellima. Jaa, aga hakkame kohe tellima. Et siin käib siis radikamajandus, et Magnus ehitab siis sablooni, millest peaks tulema alumiiniumist tuletõkkeplaat, kuhu käivad ventikad külge. Ja seal on see, et Kreet Evise veepump, siis see peaks asetsema kuhugi siia. See ei ole veel välja mõeldud. See tuleb siia, jah. Võt. Nii et töö käib. Vaatame, palju me siin filmida jõuame ja timelapsi teha. Timelapsi peab peale lugema, hakkame siin huvitama. Seal on päris pikk timelapsi, eks. Me seal tegime nii palju. Ma ühte vaatasin, ma võin 4 kaamera käima, et see filmis pool ööd ka ära. Garaažis oli vaikus, päkapikk ei käinud. Mitu päeva on nüüd autot ehitatud? Auto on Tallinnas olnud homsega saab nädal. Nädal või? Mul liiga kiiresti läheb. 6 päeva on praegu auto Tallinnas olnud. Magnus on siin hullu pannud. No tundub nii. Mees on pannud spurti siin või? Ütles, et teeb kiirelt alguse ära ja siis hakkab rahulikult vaatama. Me siin siis oleme mässanud ja siin on nagu väga huvitavaid lahendusi seekord tekkinud isegi. Vaata, Magnus isegi keevitas ise catchcan'i ja ütles, et kurat, need ei sobi, mis siin on. Ja... Kas see on nüüd spekidele vastav ja seal on toru sees või? Et kui auto läheb katuse peale, mida me ei taha, siis ei tohi catchcan'ist välja voolata midagi. Jah, selle pulga sisse, seal on kuskil näha nüüd. Siis ta on siin veepump on paika pandud, aju bräketi tegi, mida aju? Aku bräketi tegi, kuhu see aku hakkab kinnituma siia keskele. Seal on meil see peavoolu lüliti, kõik asjad ja... Mis kanister sees siin on? See on siis Volvo V50 roolivõimpump. Elektriline roolivõim? Elektriline roolivõim on mul, jah. Ehk siis, ma ei tea, noh. James Dean ütleb, et he has better luck with electric, ma proovin ka. Ja siis ma vaatasin Adam LZ videot ja siis lendasid seal mingid voolikud õhku ja ütles, et kurat, me peame veel õppima seda elektriga roolivõimu hästi. No, vaata, James Dean on pikalt õppinud, äkki mul tuleb ka välja nii kiirelt. Lihtsalt, et lambda, kust see juhe läheb tuppa, on ju. Siis meil on siin siuke huvitav asi nagu Mac Boost solenoid. Ehk siis see hakkab meil wastegate'i avamist-sulgemist juhtima. Siis tuleb siia map sensor, et kõik tuleb tuppa vedada siit. Aga see on nagu rohkem väga palju ei ole muutunud, et... Siit ei saa vedada klaasi all. Sealt ei saa ka, see on peame selle külma südamega kuhugi augu laskma jälle. Mul see aukude laskmisega mingi valu kogu aeg. Põlel ajal jooksevad hõbedased torud. Hõbedased torud. Ma olen hüdroskändi klambritest tühjaks, mul on juurde vaja. Ei tea, kas need on seal või? No Mustamäelt saab äkki, ma olen toonud.
ja põhimõtteliselt need torud on paigas kõik, jaotusvedelik hakkab siit voolama, kütus voolab siit, filter. Kelle filter on? Nuke filter. Ja siis, mis eile sai tehtud, siis tuulutused ja vaat seda, tuulutus jookseb siit, läheb kere sisse, läheb siit, tuleb siit august välja ja läheb üles kasti juurde. Oi, keegi viitsinud vedada ja leiutada või? Kasti tuulutus siis läheb ka pagasnikusse? Jaa, see läheb pagasnikusse, siis Stifri tuulutusots on siin olemas ja roojuvõim ka, 3 tuulutust taha. Ette tuleb siis ainult mootori oma, nii et siis ei ole sellist muret, et ma ei tea, suure, karturituulega või asjaga lööb kuskile teise süsteemi mingisuguse õli sisse. No, õige, mõistlik. Ma arvan, et jah, siin episoodis on küllalt asju, et me nüüd kõiki detailselt ei ole seletanud, mida miski teeb, aga ma arvan, et see võib-olla ei ole ka nii põnev. See on praegu olnud selline kiire sport, et raske on olnud kõike filmida ja Magus on siin ise teinud, kui meid ei ole olnud vahepeal ja siis asjad on lihtsalt juhtunud. Magicali valmis saanud. Väga pikk. Magus on käinud ja öelnud, et ma tegin selle valmis. No ongi, nüüd te vähemalt olete kokkuvõtte saanud ja edasi läheb võib-olla rahulikumus tempos selles mõttes, et see nüüd algab see nokkimine väikeste asjadega, mis võtab meeletult aega, et suuri tükke vedada trassi on tegelikult, ütleme, et ta ei ole lihtne, ta on aeganõudev, aga väikeste detailide nokkimine võtab tegelikult palju rohkem aega. Just, ja see on ees kõik. Ja teeme siia loosi ka. Paneme auhinnad siis käima, et kõik, kes on toetanud seda 370 projekti, mida saab Vampiirega kodulehel teha. Nimedega on juba, hakkab jõudma sinna selle sama piirini nagu sul, nii et ühesõnaga pott on täis. 1500-1600 nime on juba peal. No vägev. Suur tänu kõigile. Aitäh teile. Tänu sellele saab see Nissani ehitus ka nii palju parem, muidu oleks väga palju vaja eelarvet jälgida, kõik miinimumprogrammi teha, nüüd on saanud natuke ullata, aga mitte nagu mingit ulmet, aga nagu mingid asjad on tehtud hästi. Okei, mida ei pea üle tegema, mis minu autol võib-olla on korduvalt üle tehtud. Võib-olla tõesti, jah. See on peaauhind tänases videos. See on peaauhind tänases videos, et neid on meil siis piiratud kaugus veel alles ja ei tea, kas neid kunagi juurde tulebki. Jah, see on niisugune eksklusiivne, pole Aasariga rääkinud, et kas tuleb või tule veel. Et see on niisugune... Paneme esimese kohe või? Et viimaseks? No paneme viimasena. No aga paneme esimesena siis Trio kalender, paneme roosiratta keerlema ja vaatame, kes selle endale saab. Palju õnne, võitsid kalendri. Järgmisena Vampiiröö kalender ja Martin paneb muidugi autogrammid ka nendele peale, ma panen ka. Ja Panoraam kalender läheb käima nüüd. Palju õnne võitjale ja Vampiiröö pusle 500 tükki, ma ütlen, et 4-5 tundi pusimist oli meil siin laivis, kui tiim seda kokku pani. Ja, üksi läheb ilmselt kauem. Üksi läheb kauem, aga siis on aeg sisustatud, kui nii kaua, kui meie videosid ootate. Palju õnne võitjale ja nüüd viimane, uhke, siuke. Ainulaadne maailmas. Ise toodetud karbonveti 10 mm. Saate akuklemmi lahti keerata, kui ilge häda on kuskilt sädemeid hakkab loopima. Ja võitja on selgunud ja kõik võitjad siis võivad ise meiega ühendust võtta ka, siis meil on lihtsam teid tuvastada või siis me otsime teid selle nime järgi üles, et meil on teie andmed olemas, kust te selle toetuse ikkagi tegite. Et kui ise ühendust ei võtta, siis üritame teid ikkagi üles leida. Vot selline episood saigi, edasi saab ikka toetada ja meie lõppu see peaauhind on ka veel MT Shopi poolt välja pandud, siis kui auto hakkab juba valmis saama ja ta on täitsa liveri all ja juba läheb esimesele võistlusele, siis ehk läheb see Kampoti kampaania niimoodi lukku, et me teeme selle peaauhinna loosimise ära, millega on 1000-eurone kinkekaart siis. Jah, just. MT Shopi krediiti siis. See on oodata jah, tulevikus natukese aja pärast, kui auto juba käib ja sõidab, et siis, kui hakkame Kampoti kleepima ilmselt, selles osas tõmbamegi selle lukku. Siin on aega veel, siis saate veel liituda kampaaniaga, meil kindlalt kuupäeva ei ole ära fikseerinud, et see on niisugune natuke ujuv. See olenebki täpselt ehitusest kõigest. Vot, aga pange like, subscribe, minge veel toetama ja vaadake, mis te kodulehelt leiame ja näeme juba uute tegemistega. Ciao.